¿Creerías que una persona pudo sobrevivir a 2 explosiones nucleares? Parece imposible, pero ocurrió de verdad. Tsutomu Yamaguchi estaba en Hiroshima cuando cayó la primera bomba atómica en 1945. Logró sobrevivir y regresó a su hogar en Nagasaki. Pero, apenas unos días después, una segunda bomba explotó sobre la ciudad. Increíblemente, volvió a sobrevivir. Vivió muchos años más y dedicó su vida a contar su historia y promover la paz. ¿Crees que esta sea una de las mayores historias de supervivencia de la humanidad?